Esta demanda es de lo más absurdo. El dueño de un bar en Texas decidió expandir su negocio cerca de una iglesia. Cuando empezó la construcción de la expansión de su bar, la parroquia se opuso completamente a la idea. Sin embargo, la gente de la parroquia no pudo hacer más que rezar, y Dios sí que escuchó, ya que una semana antes de inaugurar, el bar se incendió a causa de un rayo. El dueño del bar terminó demandando a la iglesia porque tuvieron que ver indirectamente con los daños sufridos. La iglesia negó cualquier responsabilidad de la situación. No fue comprobado que la iglesia tuviera alguna responsabilidad y la demanda terminó siendo desestimada. Gracias a Dios.